Parlamentu Nasionál husu Ministra Edukasaun atu hadi'a lalais edifísiu Servisu Edukasaun Munisipál Viqueque no Ainaro ne'ebé ho kondisaun grave. Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Edukasaun atu hadi'a lalais edifísiu Servisu Edukasaun Munisipál hanesan iha Viqueque no Ainaro, tanba kondisaun edifísiu hirak-ne'e la merese ona ba funsionáriu sira hodi hala'o servisu. Deputadu Gabriel Soares no Mariano Fernandes Xavier Malik hato'o kestaun ne'e bazeia ba fiskalizasaun ne'ebé hala'o foin lalais iha munisípiu rua ne'e. Ami halo fiskalizasaun kuaze ba iha munisípiu sira-ne'e hotu, i foku prinsipál ami-nian mak ba iha asuntu edukasaun nian, i iha munisípiu sira ami halo enkontru ho diretór servisu edukasaun munisípiu, superintendente sira, diretór sira, ne'ebé maka koloka ami iha sira-nia fatin, maibé ami observa ho matan didi'ak katak munisípiu rua ne'e sira-nia edifísiu servisu maka nia kondisaun ne'e ladún di'ak. Hanesan Viqueque nian tanba iha tiha kle'an, i entaun kuandu udan, bee ne'e la sai ba estrada, la bá valeta, bee tama hotu fali iha fatin servisu, servisu fatin ba iha funsionáriu sira i diretór servisu edukasaun, superintendente sira, sira-nia fatin. Ha'u sente kolega sira barak hatene kona-ba situasaun ida-ne'e. Tantu Ainaro nian, husi kedas 99 mais, sei uza hela coffee house ida, ne'ebé kuandu ami bá halo enkontru, difisil tebes, ami buka fatin para oinsá ho diretór sira atu enkontru iha munisípiu ne'ebá. Loos duni, edifísiu ida-ne'e kleur tebes duni, peninggalan IUN nian maka povu Ainaro uza hela, i até agora seidauk iha edifísiu ida ne'ebé maka bele fó dignu ba sira para bele halo servisu hanesan funsionáriu edukasaun iha munisípiu Ainaro. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa promete sei enkamiña preokupasaun ne'e ba Ministra Edukasaun, tanba problema ne'e la'ós de'it akontese ba edukasaun munisipál sira, maibé iha sentrál mós enfrenta problema hanesan. Sin, sei envia ba Ministru Edukasaun, Ministra, Señora Ministra Edukasaun, ho Sekretáriu Estadu atu haree asuntu ne'e. Imi hotu hatene katak kona-ba edifísiu sira ba eskritóriu servisu nian, la'ós de'it iha nivel munisípiu. Iha sentrál mós, edifísiu sentrál Ministériu Edukasaun nian mós iha kondisaun ne'ebé ke pezadu, grave ona atu uza. Tan durante ne'e osan ne'ebé ita tau barak liu ba aumenta aulas, aumenta eskola iha baze. Tan ne'e mak seidauk, mas ha'u sei envia ba Ministériu Edukasaun lori tau atensaun ba infraestruturas, ba servisu sira iha nivel munisípiu, liuliu munisípiu rua ne'ebé ke ohin señór deputadu sira foti, Ainaro ho Viqueque nian. Aleinde ne'e, deputadu bankada opozisaun balu mós kestiona nafatin ba Ministériu Edukasaun atu koloka profesór sira ne'ebé liu ona teste iha tinan kotuk atu hanorin ensinu báziku tanba eskola balu iha área rurál no remota sei falta profesores. Luciano Amaral, Jacinto Fuca, GMN.